Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Marisa at aga Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo agraman ti aminan amang tartarabay dito YouTube channel yo. Ilingad na kumalatan itinagan a Marisa Manang katubuak ti Nueva Ecija. Adumotan tinang nangagakapakasaritaan ana idrama yo, kat aklunat nga adu ti adal ana agsaw ko iti inak panagdengdengeg. Naawis mo tiriknak ang nagipatulod iti pakasaritaan akayat kumot nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Kat sapay kuma tamapili ang maidrama. Saan ko a personal apadas daytoy manang ngam siyak ti saksi kadagiti paspasamak. Kastoy man nga rod ti rugina. Naimbaga-bigat siya, Uncle. Nakasaganan ti armosaryo. Mangan kayon. Hindi, nasa paka nakaluto balasan ko. Talaga sinapak, Uncle. Tapno masapa mo't ang mairugit dagiti trabaho. Inakpay ngamin makitsenda ka dagiti masapsapul tayo dito'y balayin ton madamdama. Huwag nga agpaiso. Hindi pa'y napadalawas, tinaudi apat nakitsendam. Ang mga naawan mo tinti may lutom, nakong. Adapay mat, Uncle. Iso na laang tadagiti daduma masapsapul ti awanan. Narigat mo't no maibusan tayo. Sapay din nakamay tulod ni Pedring.
Tamapan misuknalan tayo apitan da ijay talon. Ang mga no da masapol dagiti trabahador ijay. Siyaklatan, Uncle. Nagado at tricycle pagluganan. Ado ti suki ka driver, Uncle. Alang arod Marisa. Aganad kay ti ipapan mo ijay ili, ah? Wan, Uncle. Kan ilis tayo kumano niya ti kaya si daon. Amok na misyo dagiti makan diti Pilipinas. Nabayag kayo mat nga minanag na di Amerika. Makamu kalatan Marisa. Amo mo dagiti pag-aayat ko akanan. Isulagan ti gatangam. Alang arod, Uncle. Siyak nga rodan ti makaam mo. Kumusta kayo ngay dito'y manang andeng? Ay nasaya at matsaran taon. Naragsak kami, tanakaawid kayo matlaangan. Kalpasan tinabayag apanag na etyo iti Amerika. Sa bali matlata dito'y Pilipinas manang andeng. Oh, awan ka diti parikot dito'y? Kumusta mat dagiti trabahador tayo? Awan problema, sir. Nagagat agiti trabahador. Gaputa maipapay mo ti umno para kadakwada. Maragsakan damot ang nakadamag asimbangpot kayo gayaman. Oray siyak. Kaya't kayo mo't ang makasango kadagiti trabahador. Kaya't ko'y da pagyamanan. Gapo iti pan nakitinulong da kada kayong agasawa. Tapno mataripato ti talon. Agyaman kami mat, sir. Taintalakyo kada kami to'y talon nyo. Oray awan kayo dito'y. Dakil at ulong kada kami dayto'y apagsapulan, mi, sir. Layta talaga ti tarigagay ko manang andeng. Ti makatulong ka dagiti kalugarak. Amo imot ni awan pamilyak saan ka di? Kunami nga ron no nangasawa kayo ni Amerika, sir. Ngamsaan mat gayam. Awan mangayat kanya kaya manang andeng. Imposible, sir. Iti day taki na taaryaw. Ay, ado nakit diti ang gusto ka na kayo, ijay. Dumadag iti babae dito'y Pilipinas. Iso siguro nga awan tinagustuak ijay Amerika. Maudyanan na. Natungpal mutlangan tinabayag at tinartarigagaya kapanagawid dito Pilipinas. Makapabang aritirik na. Talaga kailiw kung ti lugar adim makalak. Kumusta mo't nga tandang iti kinaubingak. At ang atapay na bati dito lugar mi. Wano ang mga nadadamutan dito sa bala lugar. Kan ni Minda. Kumusta nga tamatan ni Minda? Kailiw ko na makita. Nasakit mo't tinakam ko. Nagliday tiriknak idinadamag ko apimusay gayaman ni Fredo. Tikayam ko ang nagbalin niya asawa ni Minda. Anya nga tanti kasasaad na itataawanan day di Fredo. Sapay lakuma, tadan tugundaway nga agkita kami kan ni Minda. Nakapalas kayo matangkal. Ada ka di pagnayo ita? Ada balasan ko. Inak man nagpasyar ijay ili. Barang no ada makita ng amok. Nang runa dagiti gagayim ko ide. Ay, una, Uncle. Nasaya at mo't no da makita yo. Tapno makapagbanding kayo mo't.
Sigurado mas daaw daw no makita da kayo. Excited ak nga ruda na makakita kadakwa da balasang ko. Uy, amangan mo't no talagang ada kaya siya makita, Uncle. Isu siguro asaan kayo ang asawa iti Amerika. Tada dito'y Pilipinas ti kayat yung agbalin nga asawa. Kasano nga mo, Marisa? Kunket. Madlaw nga min, Uncle. Manipod si mangpot kayo dito'y lugar tayo. Kasla da birbirukin nyo. No daduma, maimay-mayang kayo pa'y. Talaga gaya mapalpaliwan na ka. Siyempre, concern na kada kayo, Uncle. Kaya't kumot nga agragsak kayo, At daaminan kada kayo. May salaangan ti awan. Ti agbalin akatakunay na yu iti biyag. Ay, naladaw san ti amin, Marisa. Tani, lumakaya kon. Uncle, awan ti ubing wano lakay no maipapankan ayat. Anya ti amuyo. Amangan no adda diti Pilipinas ti forever you. Posible pa nga ta mapasamak da ita? Posible, Uncle. Basta di kay maawanan itinamnama. Dawatan nyo ti panarabay ti na Marswa. Kat sigurado nga ipaay na ti tartari gagayon nyo. Nabayag ang nagnaad ni Uncle Anton iji Amerika manang Emmy. Ngam adda dagiti sanikwana anabati dito Pilipinas nga imbilin na kadagiti talken na atao. Kat maysan ti pamilyami manang. Da kami tinangibilinan na itibalay na. Aging gaidiing kedeng nanti ag for good dito'y Pilipinas. Kadagiti umuna nga aldaw, kalpasan ang nakaawid dito'y Pilipinas, nakitak ti kinaragsak na ang nakakita kadagiti kalugaran na, nang runa kada kami anang taripato kadagiti sanikwana. Ngam iti panaglabas ti aldaw, adda nadlaw ko kankwana. Kasla adda kailiw na unay a makita. Gapo nga rod iti madmadlaw ko, sinaludsod ko ti ulitag ko manang, kat saan met a naglibak. Inaklon na akailiw na ti kaubingan na, a nagbalin nga asawa ti gayam na. Iso ni Nana Minda. Sumra ka din, iho. Wen, mama. Ado nga ti masapol alipasan ni opisina. Wen gayam, ang mga numaladawak nga agawid, mama. Iho, adamot nagiti mabalin mo abilin na di opisina. Apayanas ka na si kapay lang ti overtime. Mama, sa bali latan na da ka nakasupervise. Nang runa ka tinegosyo tayo ti masiknan. Talaga, napatagkan ka tinegosyo ang napanawan day di papam. Kat pagyamanak unay day taken ka, iho. Kat da kayo, mama. Kaya't kung ag-enjoy kayo, mat. Enjoy yung tibiyag mo. Go out with friends. Sana kasta ka na yun nga da ka dito balay. Di ka agdaan nag-iho. Rumwar ka minto kadagiti amigak. Basta ganad ka, mama. Ken, saan unay alit niya agawid, Sika talaga, Andre. Di ka agdanag. Kabailak asalwadan tibagik. Talagang tinagbaliwan ti lugar mi. Adun dagiti establishmento anay patakdal. Na progreso talagang ti lugar mi.
masaya at mapanak iti dayta a restaurant. Agmerienda akpay, sapaya mapanak iti balay ti may sagayem ko. Sigurado nga minamalada waktong agawid, taadon tumanin nga istorya ti mapagsasaritaan. Iti dayta a restaurant ti papanak. Tayo so dita ti pagsasarakan mi kadagiti daduma kinaubingan mi idi. Ang mga nadamaranak kadakwada. Excited akmat na makakita kadakwada. Napintas lata da ito restaurant. Kaya nahimas lata ti makan dito eh. Ano agure ka. Kasla mailasin ko dyan da iti da iti alambisahan. Uwan, isungag pa iso. Niminda da iti mapanakit ayan na. Minda, si kakadingag pa iso? Anton! Kumusta? Agtugaw ka? Agyamanak. Kung naktumot-asik ka, anya tararamidam dito eh. Agpalpalabas akla ang iti oras, iso ngay mayak agmerienda. Sika, kaano pa yasimangput ka? Di mo't nabayag ka iji Amerika? Potno dayta, nagtrabaho ak ijay. Nabit pa yasimangputak. Uwan gayam. Nadamag ko abalukan. Makipaglading ita kiti napasamak iti daydi Fredo agayem ko. Malading itanak matunay Anton. Jak ni namnama amasapa panawan naktigayem mo. Amumot nga inayayat ko launay ni Fredo. Uwan, amok dayta minda. Uwan gayam. Papayakala at ipanagabrod mo kalpasan ti kalay sami. Uray ni Fredo, nasdaaw mo't. Apay ka no akala at anagabrod ka. Panagkunak, saanan nga importante day jay. Tinapatag, ada akong dito eh. For good. Kan nagkita tapay. Anton. Sapay lang kumatasana da iti ti maudi pa nagkita taminda. Kano mabalin, maamuak ko man niya ti cellphone number mo? Sure. Day talagayam. No problem, Anton. Uy, Uncle Anton. Kasla naragsak kayo ita. Kariring nyo pala nga makita kunti kinaragsak nyo. Naragsakak ta. Nakitak tagiti kinaubinga kini Kalman. Nagsasarak kami ti balay ti may samot la kinaubingan mi idi. Kasta ka di, Uncle? Wen, Marisa. Ken nagrana kami kaniminda iti may sa restaurant. Ni Nana Minda? Jay kinaubingan nyo ang nagbalin nga asawa ti best friend nyo, Uncle? Wen, Marisa. Kat, kumusta mo tayo ti panagkita yo? Kumusta ngay ni Nana Minda? Ay napintas latta. Naliday pa ilaeng gapoy ti pupusay ti asawa na. Ay, kaasimot ni Nana Minda. Wen nga ron, Marisa. Ang umitata nagkita kamin, aramidak ti amin, tapno maliwliwak ni Minda.
kadlaw tinaidumduma kinaragsak ni uncle ko nga Anton, kalpasan ti panagranada kanina na Minda iti may sa restaurant manang Emmy. Taka maudyanan na ngamin, nagkita damot laangan. Dayta ti amok anabayag at tinarigagayan ni Uncle Anton, apaman ang nakaawid dito Pilipinas. Gapo ta espesyal kan kuana ni Nana Minda. Manipod idin kanayonan nga agsarak da Uncle Anton kan Nana Minda kas nasinged nga agpagayam. Ngem itinapaliiw ko atigtignay ni Uncle Anton saan ang mailibak nga adda panagayat na kani Nana Minda. Agingga iti maysa nga aldaw. Ne, Anton, si kamot gayam. Owen Minda, sabong para kan ka. Agyamanak, ala, sober ka. Agyamanak, Agtugaw ka, Anton. Agyamanak Minda, Adda ka di kagaram. Nakaumay kamot, kan adda pa'y imot mo asabong. Minda, kinapudno na. Nabayagan na kayat ka sa rungkaran dito balayo. Italahan nga nadaan na kititurad na sumarungkar. Anton. Nabayagan na kayat kong ay pudno ti marikrik na para kan kaminda. Kat sapay la kumata di nakagura. Ay ayatan kaminda. Anya? Agpaiso ka di day tanga ibagbagam. Nasingad agayim mo day di Fredo. Mga no maasasyan ka laang kanyak. Gapo iti kastoy akasasaad ko. Iso na ibagam day ta. Saan, Minda? Idi pa'y laang impatagkan. Kat panagkunak. Panawanan tapnosong batak ti damdamagam kanyak. No apay akalat ti panag-abroad ko iti. Iso ajak pa'y nakapagpakada kada kayo iti day di Fredo. Anton. Naamwak ngay naklon mo ayat ni Fredo. Kat idinagkalay sa kayon. Nasakitan na kiti kastaunay. Kaputalimad idin nga da panagayat ko kan ka. Iso akin ay kayat kunti madayo. Gamti masaksakitanak ang makakitkita kada kayo. Ha? Si kalaang ti babae nga inayat ko Minda. Nga agpapanita. Iso saan nakapulo sa nakiasawa iti kaada ki di Amerika. Kaputa si kalaang ti ipatpatig ko. Ay ayatan ka nga aging gaita Minda. Ay ayatan ka unay-unay. Mama, itay pa apalpaliwan ka. Apay kasla mariribukan ka. Ada ka di parikot? Ha? Awan, iho. Mama, amamukan. Di ka naglibak. Anya dayta, mama? Jay, kaubingan mi kada papam. Gayem ni papam da dya balikbayan. Imay nagpasyar dito balay. Talaga, mama? Oh, kat kumustamat ni... anyat nagan na, mama? Anton, iho. Di na sayata nagkita kayo manen? Ay, day tangarod ti parikot ko, iho. Diyak ngamin impagarop. Nga agayat gayam kanyak ni Anton. Anya?
Agayat kada kayo tinasingid agayam day di papa? Huwan iho, day tatimpod no na kanyak iti isasarungkar na diti balay. Isumat lagayam akalpasan ti kalay sami iti day di papam. Kalaat ang nag-abroad ni Anton asaan ang nagpakada ka ni papam. Banag ang nagsidaawan unay day di papam. Kat manipod idi, awanan ti komunikasyon dadwa. Amo ka na sair tirik na day di papam iti day di apagteng. Gaputan na karkaro pa'y ngam agkabsat ti linangan dadwa. Mama? Impod no kanyak ni Anton, akin ay kayat na ti pimanaw. Gaputa di na kano kayat amaamuan ni papam, nga agayat gaya man kanyak. Sakbay pa'y anagdaton kanyak ni papam. Di na kayat amadadaal ti relasyon dadwa, gapu kanyak. Nagtanok mo tinagayim no kasta, mama. Damagik mankin ka. Ada ka di riknam kay ni Tata Anton? Iho, amom nga inay-ayat ko launay ni papam. Napatag kayo adwa kanyak. Ngamjak amo, taitipan nakakitak manen kani Anton. Kasla ada sabali amarikriknak para kan kuana. Jaka mo no gapulaang dayto iti iliw ko iti day di papam. Uwan-wan niya. Mariribukanak, Andre. Mama, amumot ni awan ti tartari gagayak no saan at ipagragsakam. Amok ngay nayat yung unay ni papa. Ket saksi akit ti dayta. Ngam di kay ket alapdan, itanyaman na marikrik nayo para kan ni Tata Anton. Tingi-tingin nyo anay bagtarik nayo, mama. Saan ka agumura kanyak? Nukas pangarigan, taagayatak manen, iho. Saan to apulos, mama? Nang runa, takadagitiin salay sa'yo kanyak. Mamati ka na sayat at tao ni Tata Anton. No lakit dati may karina kanyak nga ipatag kantaripatwan na kayo aging katong palbiag na. Saan nakapulos nga agbalin alapad kada kayo, mama? Namnamain niya dayta. Nagtaor kayon iti dayta asotyo, uncle. Adan sa espesyal pag nayo ita. Puno dayta balasang ko. Talaga nga espesyal dayto yung aldaw. Agsipod dayta nga aldaw ti panangiyit nagniminda iti sungbat na. Iti idat-daton ko nga ayat para kan kuana. Agpaiso, uncle? Wen, Marisa. Matanagang nakngarod. Diyak lakit di maklon no paayan nak ni Minda. Nabayag akinop ko pikupak da ito arik nakankuana. Sapay lako mata di nakpaayan. Amok anapudno kayo kanina na Minda, uncle. Kat amok amarikrik na namot da ita. Iso asigurado adi na kayo paayan ni Nana Minda. Sapay lako, Mamarisa. Da ito yung tinururay ko agundaway. Inururay ko iti naunday apanawen. Ti may pariknak kan ni Minda tinalaos apanagayat ko kan kuana. Magngal daw yung tata. Da kayo ni Tata Anton? Siyak nga roda, Barok. Pasensya ka ni tiyomay ko dito pagtaangan nyo. Awan terong mga pagbayanan nyo, tata. Naibaga kanyak ni Mama tiyomay yung itang aldaw. Kasta ka di, Barok? Agpalpalas pa ni Mama. Yuray yung labiitan. Ken
Naibagamot kanyak ni mama ti amin maipapan kada kayo. Ti relasyon nyo iti day ti papa. No kasano kayo kasingad adwa. Aging kay tinapukaw ti komunikasyon nyo adwa. Gapo iti may sana patigabanag. Kat dayawon kayo iti inaramid yo tata. Ta saan kayo ang nagbalin atubang iti ragsak day di papa. Ken ti inak. Kastamatan ti binukol da pamilya. Andre, itapay lang. Saludo akon kada kayo tata. May sa kayo ang nasayat a tao. Ken napod na agayam. Ken wan gayam. Naibaga kanyak ni mama. Ti panagdaton nyo kun kuana. Di mo ko mapanunutan, Barok. Gun-gundawayak ti kinaliday ni mamam. Gapu iti ipupusayan day di papam. Ay-ayatek unay ni mamam. Amok. Akadagidi agundaway. Day di papam ti inayat na. Isungarod ang nagpabusuyak at imadayuak. Ngam aklonagkan ka. Akadagidi agundaway. Nagrigat para kanyak at inalikodak ti panaggayim mi iti day di papam. Gapulaeng ken ni mamam. Ngam ammo ti Diyos at inarigagayak ti kinaragsak ti pamilyayo. Iso akinay kayat ko ti imbadayo. Maawatan kayo tata. Ketno talaga napudno kayo iti inak. Sa anak nagbalin atubang. Anyaman ta agbalin a desisyon ni mama may papan iti dardari ragyo ken kuana. Naragsakakit di. Taamok nga addan to'y tinasayat nga ima ni mama. Addan to mang taripato ken kuana. Isa good luck tata. No anyaman ta agbalin a desisyon ni mama. Kaslamayat ti panagsarsari tayo iti anak ko, Anton. Uwan, Minda. Nagsayata ka sarsarita ti anak mo. Nasingpet ken nasaririt abaro. Imala kada kayo iti day di Fredo. Saan may libak ada kayo ti dadakkel na. Kat anya nga iti napagsaritaan nyo. Adalat ta kada kami no anyaman ti nagsaritaan mi Minda. Basta ti makunak. Nasingpat si anak mo. Anton. Minda, amumot siguro ti makagapo no apay nga adak ita diti balayo. Amok, Anton. Siguro awanan ti rumbang a pagsaritaan ta. Anya ti kayat mo asawan nga awanan, Minda. Awanan tinamnamak kasta ka di. Ada ka di imbaga kakasta. Kunak, awanan ti rumbang a pagsaritaan ta, tanalpasan ti saritaan nyo iti anak ko. Minda. Oh, kayat mo kadipay lang nga ibalikas ko. Jay. Alaman laengen tapno mapnek ka. Ay ayaten kamat, Anton. Kat amok asa anak to ang nagbidot iti panangaklon ko ken ka. Gaputa uray ti anak ko. Kat umanamong iti daytoy a desisyon ko. Agiamanak, Minda. Kamaudyanan na. May pariknak matlaangan ken katinabayagan na kinupkupi-kupa ka panagayat. Katika rikasaan kantong agbabawi iti panangaklon mo kanyak. Amok day ta, Anton. Ay ayaten ka unay-unay.
panangaklo ni Nana Minda ken ni Uncle ko nga Anton, nasaksyak ti nagpaiduma kinaragsak ti uliteg ko. Kasla nalipatan nan anamin pinsan ti balikas aliday iti daydi akan ito, nang runa ket iti saan a nagbayag, nagkalaysadan ken ni Nana Minda. Ad-addamanen ti kinaragsak ni Uncle Anton, kalpasan ti kalaysada. Ngem daytoy ti kapintasan ken pakaragsakan miunay a kakabagyan na. Kastametten dagiti agpapaay ken ni Uncle Anton. Takalpasan ti kalaysada ken ni Nana Minda, ad-addan a nagbalinda na sayaat kadagiti trabahador da. Ket adu a parabor ti ibingbing layda kada kami nga agpapanita. Tarigagay mi nga rodmanang nang runa kanyak, asapay lakumat umatiddog pay ti panagbiag da agpadpada, tapno mananam da pay ti nalaos aragsak nga itden ti ayan-ayat da. Ti pakasaritaan da ti mangipaneknek, ano maipapan ken ayat, saan alaped ti edad. Tauray numakuna nga addan edad da Uncle Anton ken Auntie Minda, nagunod dalat pati ayat ken pammateg ana itani para kadakwada. Daytoy ti pakasaritaan ti uliteg kumanang, ket sapay lakuma ta nakaibati iti inspirasyon. To'y pagayam mo, Marisa. Pagayam a Marisa, nagpintas man ti insalaysay mo apadas ti uliteg mo. Malaksid a nakaibati iti inspirasyon, at dapay dagiti napateg nga adal a maagsaw ditoy. Dayta ket ti panagbalin a napudno agayem. Panagsakripisyo para iti pagragsakan ti sabali, ken kagrunaan na, ti panagbalin a napudno para iti maysa nga ipatpateg. Alakastaan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaan ti uliteg mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Angelo, ngem dinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Angelo latan ti iyawag mo kanyak. Ket dispensar no jakon inlanad ti address ko, takayat ko mga agtalinaed a palimod ti kinasyasinok. Amok met ket di asaan a mapasamak dayta, tanumang ngagandag iti amok to'y salaysay ko, amo dalatan asyak ti nagsurat. Di makalak iti probinsya, iso akanayon amang ngagak dayto a programa, nang runa idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo. Ket kastamot unay aliday ko, idi kalaat latan nga awanen iti radyo. Ngam iti maysa nga aldaw, naragsakanak, idi adda nakaibaga kanyak, amang ngagangayaman dayto a programa iti YouTube. Iso asinapol ko adagos, agingga iti nasarakak ti YouTube channel yo. Kasla nagsubliak, idi kabambanwagak, apaman anang ngagakmanan dayto a programa manang. Agingga iti naawis matiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, tapno maipakitak mo ti typical abiyag ti maysa a doktor akas kanyak. Uwan manang, maysa a doktor nga agpapaay iti ospital ditoy lugar mi. Dok, medyo ado ti pasyente tayo ita Kabailan nyo kadipay? Siyempre, kabailak pay. Siyak pay ti kunam. Amangan na sikat tinabanugan, Eli. Okay lang, Dok. Kasmatlakan ka. Nga madlaw na ragsak ka, Dok, Addan sakit di good news. Sika talaga. Rumbang lang anaragsak ta makit kita dagiti pasyente. Tapno lumagan matirik nada.
Mas daawak laang, Dok. Kasano umar-aramid mo ti kanayon ang naragsak. Kat nalabos ti bannog kan stress mo no daduma. Ellie, nabayag kan a nurse ditoy. Amo matalaga ang narigat ti trabaho tayo. Ngam ti kanayon lang na panunutin tayo. Tunggal isam ang maipakita tayo. Maksayan ti butang ti pasyente. Nangruna na amuda ang medyo nadagsan ti sakit da. Tati may sa positibo a banag. Kat mayarig iti may nga agas ang makaipaay salon at iti bagi. Sa bagay, agpaisot ako nam, Dok. Kanayon nga da ka dito'y amang taming kadakwada. Uray no kasano karigat. Nagasat nga ro dagiti umay a pasyente dito'y. Nangruna no sikati naka-duty, Dok. Saan lang nga siyak? Oray si ka Eli. Kantintero atim. Iso nga oray no ado ti pasyente. Amo kakabailan tayo dayto eh. Uwan, Dok. Kabailan tayo dayto eh. Daddy? Oh, Marian anak. Kumusta ti work mo? Okay lang anak. Ado ti pasyente di ospital ngam. Okay lang. Agpaiso nga okay ka, Daddy? Kas lang amin kanayon ka nabannog na agawid ka. Awan na ito anak. Trabaho lang na ito eh. Amumutan ti doktor. Kanayon a busy. Ngam kasta talaga ti trabaho mi. Oh, kumusta ti school mo? Okay lang, Daddy. Nalpas min ti project mi ti science. Amom, Daddy, kaya't kumutagbalin a doktor. Agpaiso anak? Ay na, maragsakan nak iti daytang imbagam. No talaga kayat mo? Kabailam anak ko. Iso nga importante nga agadal ka na imbag. Kan kang runaan na. Masapul nga da disiplina miti amin nga raramidem. Wan, Daddy, amok dayta. Talaga akayat ko ti agbalin a doktor. Tapno tumulong akmat kadagiti tattao. Very good. Amo manak, oray makabannog ka nagrigat ti trabaho. Nalagan tirik na. Nangruna no makatultulong kay tipada matao. Nangruna kadagiti agkasapulan. Ngam, importante mat nga da oras mo para iti bagim. Nangruna iti pamilyam. Mabalin ka diti sumurot sagpaminsan iti klinik mo, Daddy? Una anak. Iti kasta, nakarkaro amaya sidag kay ti lubong dagiti doktor akas kanyak. Daddy? Amom, napintas dayta na panunot mo, Marian. Sigurado nga do ti maadal mo iti kaadami jay. O sige, into nawan ti klasem, sumurot ka kanyak, wan? Yehey! Thank you, Daddy. I love you. I love you too, anak. Eli, anya tinapasamak? Kalaat ka no narigatan nga agangas, Dok. Kasta ka di? Naadan iti allergic reaction. Kalpasan ang makapangan iti seafood. Marigatan ka nun nga agangas. Okay. Ma'am, di kayo madanagan ha. Tulungan ta kayo. Eli, umawag kay di pharmacy. Paisagan na madagos na iti aga sa masapol di pasyente. Yes, Doc. I-ready yung mutan di oxygen. Masapol na ma-stabilize tayo adagos di pasyente. Yes, Doc. Ma'am, di kayo agdanag. Aramidan mita amin. Tapno matulungan da kayo. Agawid kan, nalpasan ti dutim. Agit na nakamutan. Makabannog ka talaga dahito yung aldaw.
Wen Dok, adalor urnusak. Di mo matabusun tabagyom Eli. Napatagmatiin na para kada tayo amin. Masapula salwadan tayo matisalon na tayo. Wen Dok, mabiitan da ito'y. Agawi dakton. Kan sigurado amangan kay iti husto Narigat agtrabaho ng awan pigsana. Di ka egdanag Dok. Aramidak amin abilin nyo. Uray da kayo. Agina kan mangan kayo matiti ado. Sigurado nga ado manan ti pasyente inton bigat. Day tangarod kat. Sana bale, mapukaw amin abannog tayo no makaisalakan tayo iti biyag. Nang runa taday tamot ti sinapataan tayo apagrebengan. Kasta ti typical nga aldaw ti may sa doktor manang Emmy. Ada oras nga da kay ti ospital, adamot oras nga da kay ti klinik amang check up kadagiti pasyente. Makunak at talaga ang makabannog ti trabaho mi. Ngamjak ilibak, amapukaw mo ti amin abannog, no ipatpatag mo ti sinapataam apagrebengan at tumulong kadagiti agkasapulan. No makitkitak nga agim-imbag ti pasyente, kasla mapukaw amin abannog amarikriknak iti bagik. Ngam adamat dagiti pagteng at talaga ang makapaladingit. Kas iti na minsan. Anyat na pasamak, Nurse Ellie. Na-aksidente ti motor, Doc. Anyat ti status ti pasyente. Anyat ti clinical findings. Grabe ti dunor iti ulo na, Doc. Nakapsutan ti pulso na itay na isang pot dito eh. Not responding, Doc. Tinasayat, kontakan tayo ti neurosurgeon. I-check mo ti vital signs kan oxygen level na. Yes, Doc. Masapul ti nadaras ng intervention, Nurse Ellie. Aramidin tayo ti amin namang taming iti pasyente. Inaramid min ta amin nakabailan mi sir. Ngam talaga adimin na isalbar ti pasyente. Andi ang amin tinapasamak iti kaanak ka, doktor. Sir, na-aksidente ti kaanak kanyo. Kat grabe ti donor as sinagrap ti pasyente. Inaramid mi ti amin nakabailan mi ngam. Talaga asaan na kinabailan pa iti pasyente tinapasamak kan kuana. Isa makipagladingit kami. Ay na, kasladyak maaklon da ito. Kasano na pasamak na ito. Kunak no ayusan ti kanak hak, doktor. Sir, ulitak. Grabe ti napasamak ng aksidente. Nakaro ti pan nakadangran ti ulo ti kaanakan nyo. Kasano nga'y bagak na ito'y kadagiti dadakkel na. Maawatak ti marikrik na ayo, sir. Talaga nga dadagiti pagteng anarigat nga aklunan. Saan tayo kontrolado ti amin? Kat may saday ito'y analiday apasamak kada kami. Iso nga ulitak. Makipagladingit kami. Makapaladingit na ito eh. Saan tayo na isalbar ti pasyente? Inaramid tayo mo ti amin yung saan na kinabailan ti pasyente. Wan nga ro, Doc. Makapasakit itinakam. Ngam,
Talagang awan maaramidan tayo. Maawatan ka, Ellie. Iti profesyon tayo. Kanayon tayo maka-encounter iti kasta sitwasyon. Nga masapol nga aklunan tayo. Nga dadag iti pasama ka saan tayo kontrolado. Kaya't ko pa'y ko mga isalbar akas kada kayo, Dok. Ngam talagang awanan ti maaramidan. Nagrigat nga akseptaron ti kastoy apasamak. Podno ka. Dagiti kastoy apagtang tinarigat nga aklunan. Nang runa ka trabaho tayo ti mga isalbar iti biyag ti pasyente. Nga masapol nga aklunan tayo ti realidad. Asaan tayo akabailan nga isalbar ti amin. Dok. Nadumtang dagiti kastoy apagtang. Ti umuna arumba nga maaramid. Agina na. Agpanunot ana imbag. Sana dakas ti makarik na itiliday. May kadwa. Panunutan tayo no kasano tayo akasarita ti pamilya ti pimusay. Masapol ang nakasagana tayo ti anyaman a reaksyon a makita ken mangeg tayo manipod kadakwada. Pudno day ta, Dok. Ket agyaman nakitipan ang patibkeryo iti riknak. Saan kang agmay sa iti kasta marikrik nam Nurse Ellie? Tibiyag ti may sa doktor ket napno iti panubok. Ngamuray kasano karigat. Masapol nga aklunan tayo. Daddy, apay kasla naliday ka? Nabannog lang ni Daddy iti trabaho, anak. Daddy? Ken adang amin ti saan anasayat anapasama kay Hospital Marian. May sa pasyente ti saan mi anasyalbar. Kasta ka di, Daddy? Diyak kabalan nga ilimad ti marikriknak no adakas ti apasama ka anak ko. Nga masapol apatib karek ti pakinakam ko. Okay lang ang tagladingit, Daddy. Agyaman na anak. Daddy? Ado ka diti saan ama isesave a pasyente? Diyak ilibak day ta. Gaputa day ta ti may sa realidad iti profession mi. Saan mi akabailan nga isave ti amin a pasyente. Nga mararamidan mi ti amin akabailan mi. Nagrigat mo tanti work mo, Daddy? Talaga narigat, anak. Ngam, ti tumulong ka dagiti agkasapulan ti sinapataan mi a pagrabangan. May salang nga nasamit nga isam, ken panagyaman manipod ka dagiti pasyente, umanayon a reward para kada kami. Kuma, agbalinak matakaskan ka, Daddy. Nasayap day tapanggap mo, Marian. Tati pa nagtulong ka dagiti agkasapulan ti may saan napatag abanag akayat kung ay surukan ka. Kanda ito tilaglagi pam. Oresan kang agbalin na doktor. Mabalin ka lata tumulong iti sa bali a tao. Tandaan na makanayon dayta, anak. May sa apasad ti profession mi a doktor ti agbalin a natibker manang Emmy. Taaklunan tayo man wenno saan, di mi kabailan nga isalbar ti pasyente iti amin nga oras. Aminado akayarigan na nga agtupak kada kami ti langit, tunggal ada pasyente mi apumusay. Tapanagrik nami, kat awan serbimi. Ngam day ta talaga ti realidad.
Iti biyang kumanang saan ko ang mailibak iti asino man tiriknak. Nukas jay nga adati saan mi ang maisalbar. Kat masansan nga imot ko pa'y day taarik na iti panagawid ko iti pagtaangan mi. Adupay dagiti pagteng amang itunda iti nagpaydo maarik na kadagiti kas kanyak. Kas iti na minsan. Anyat na pasamak, Nurse Ellie. Na-aksidente manan iti motor, Dok. Grabe ti panakadangran ti kanawan at akyag na. Ada ka di posibilidad na fracture? Ada, Dok. Alang Rod, konsultaan mo ti orthopedic surgeon. Ang mga numasapol ti surgery. Depende ti resulta ti imaging. Sigurado niya na kompletong ti initial assessment kan treatment. Matungpal, Dok. Kinitayo ka din ti vital signs? Kasano ti response ti pasyente iti initial treatment? Stable mo ti BP kan heart rate, Doc. Ngam, awan pa'y puot na. Okay, let's monitor closely. No the alarming signs, agree-evaluate tayo adagos. Doc, adan ti initial imaging result. Ada talaga fracture ti kanawan abraso na. Sige. Ikonsulta mo iti orthopedic surgeon. Kasapulan laki dito surgical intervention. Kasta unay ti panagyaman kan kajamay sa pasyente, Dok. Anday ta ka manen, Nurse Ellie. Sabali manen ti kay papananday ta panag-iisam mo. Kasano, Dok? Madlaw asabali matidjar di pasyente mitay. Anya ko ma? Agkurso na dan samat kan ka, Dok. Ay, tunay day ta, Nurse Ellie. Anya ko maaga pong agkursunada kanyak day jay. Kat no nakapigpig kat ti panangkit-kita na kan kaitay, Doc Angelo, madlaw launay. Nurse Ellie, nalabit nga apresyarin na laang ti panang tulong ko kunkwana. Ti panangasikaso tayo kunkwana. Dandani si kalaang matinangasikaso kunkwana itay, Doc. Anyat amom, amano isumat na giant ti kasukat na di. Stop it. Okay. No isuti ko nam, Doc Angelo. Sardengan ka nga ruden. Adalaman ti rabii anak. Itay pa'y anak katurog ni Marian nga anak mo. Ngamsi ka, ada ka pa'y laang ditoy. Ada ka di parikot mo. Awan mo't mamang. Diyak la maliklik ang tagpanunat. May papanitian niya, anak. Iti profession ko, mamang. Iti trabaho ko. Hapay ka di, Angelo. Ada parikot, iti kinadoktor mo. Awan mo't kit di, mamang. Saan la maliklikan nga agsakit tinakam ko. No, adadagiti pasyente saan miya may salbar. Nang runa dagiti agsagrap iti nakaro adunor na mapasamak nga aksidente. Anak. Saan laday ta, mamang? Kanayon ang mapanunot ko ni Marian nga anak ko. Nadadagiti ubing at amingin mi a biktima ti aksidente. Angelo, iti amin a propesyon. Adda dagiti pagdeng anarigat nga aklunen. Isu nga rod akasapulan tinaan anay akiran ti pakinakam. Mamang. Agduduma ti pagdeng iti tunggal propesyon ti tao. Talaga anadagsan ti masapul nga ibaklay mo gapo iti propesyon mo, anak ko. Hanggang mamati akakabaalam. Nang runa katadadumat dagiti natulungam. Dagiti na isalbar mo ti kayat ko asawan.
Sa bagay, gusto kayo, mamang. Di kang runaan masapul nga aramidem. Kumararag ka itin amarswa, Angelo. Tanuan yaman bilang ti mapasamak iti kada sangwem apagteng. Adda ti Diyos asidadaan amang tedkirad ken ka. Talaga ka sa tararamidak, mamang. Jack pulos maliwayan ti umawag iti namarswa. Daddy, saan ka kadya mapaniti hospital ita? Awan pa'y mo tinayawag kanya kang emergency, anak. Awan mo ti schedule ko ita clinic. Mayat nga rod no kasta, makapagbanding ta. Katwan day talaga yam anak ko. Mabaling ka di nga agpasyar tamat, Daddy. Nanya ti kayat mo, iso ti mapasamak, Marian. Gundawayak ti Jack pan nakakumikom. Ipaay ko kin ka ti oras ko ita. Thank you, Daddy. Mabitla nga ro tayo nakagdigosan, Daddy. Kalpasan na, agpalas akon. Sige lang, anak. Anyalakit din ta anak ko, aya. Dasaya at mat. Durumwar kayong agama tapno maliwliwa ka, Angelo. Mamang? Amom ka di nga imalakan ka ti anak mo. Pagkunan niyo, mamang. Itinaganos pa'y laeng nga edad na. Kanayon nga ibaga na akayat na mati tumulong iti sa bali. Akasken ka nga amana. Mamang. No si bibiyag pa'y lakumaday di Diana. Mamati ak amaragsakan iti makitkita na agaladyo nga agama. Mamang, pang-aasiyo. Saan niyo ko mga ipalagip day di Diana? Dumikar lang ti panidir ko iti bagik. Numalagip ko day dasawak. Anak, masapul apalubusa mo ti anyaman akup-kupikupam iti barukong mo. Laglagip ti kanayon nga ibagaken ka. Saan nga iti amin akan ito? Kat kabailan nyo nga isalbar ti pasyenteyo. Nang runa kat amin a tao. Adan ay kadeng apanagbiag na dito'y lubong. No dumtengan ti kanito a masapul nga ipulang na ti bulod na abiyag. Masapul nga ipulang nan. Awan ti makalapad iti dayta. Mamang. Kan panunutam laangan anak ko. No saan ka nagpili idi nagpasngay day di Diana. Nalabit nga agpadada ka ni Marian nga awan ita iti danam. Iso apan awanen tapno paluspusam ti anyaman aladingit nga imukuok di tabarukong mo anak ko. Panawanen tapno manglipat ka. Kat ipamaysam ti atensyon mo iti anak mo. Kang runaan iti propesyon mo. Nga dakop ko pikupak aladingit ken gura iti profesyon ko iti barukong koma ng Emmy. Tapara kanyak, kaslaawan serbik amay sa doktor. Taawan man latin aramidak idipim mo sa iti asawak. Kalpasan nga impas ngay na ti anak mi. Kinasapulan ngamin nga agpili ak idimanang. No day di Diana nga asawak, wano ti anak mi ti isalbar ti doktor, anang paanak ken kuana. Manmanulaeng kadagiti kakadwak iti pagpapaayak nga ospital ti makaamo iti padas ko. Iso adagiti daduma, pagarupen da nga okayak iti amin akan ito.
ngam di dalaan mo no anya ti pagdaldalanak. No pay kastamanang ikagkagumaak ti agbalin anatibker, tapno madairak ti amin, kat maipaay ko ti amin ko nga agserbi kadagiti agkasapulan. Takas iti kanayon ko nga ibagay ti anak ko, daytoy ti sinapataak apagrabangak, kat rumbang langarod at akdarak. Agyamanak manang Emmy, to'y pagayam mo, Angelo. Pagayam nga Angelo, wenno Doc Angelo kunak manlaangan, mariknak ti pagdaldalanam. Ngam kadagiti nabasak iti insalaysay mo, mamatiak anapatpatag nga amang para ken ka ti profesyon mo, ngam ti kunam agura ken ladingit akup-kupikupam iti barukong mo. Tano saan anapatagkan ka ti profesyon mo, ken tigagem mo ang makatulong, ken makaisalbar iti dadduma, nabayag kuman a binaybayam dayta profesyon mo. Iso a husto ti inam pagayam ko, panawanan tapno maminpinsan alipatem ti lagip ti napalabas, ket sangwam ti agdama ken ti masakbayan akadennam ti pakalaglagipam iti pimusay nga asawam, kang runaan ti profesyon asin napataam. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Cecil at taga Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. Ilingad naklaangan itinagan a Cecil, taga Cagayanak manang ngam adak ita dito'y Macau. Kanayon ko adenggan daytoy a drama babaan iti YouTube channel yo. Maisa ngamin daytoy YouTube channel yo nga agserserbi alinglingay mi kadagiti gagayam ko nga OFW kabayatan ti kaadami ditoy adayo. Kasla ngamin ada kami matlaangan dita Pilipinas tunggal agdengdengeg kami iti programa yo nang runa kanyak. Uray ngamin agtrab-trabaho ak, maisa mirak ti agdengeg kadagiti uploads yo. Ket jak to mapupuutan, analpas ko gayamen dagiti obraek, taadda daytoy a drama adengdenggeg. Naawis matiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, bareng makaibati iti adal kadagiti padak, anaayat amang tartarabay iti channel yo. Sapay kuma tamapagasatan a maidrama manang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Umata ni man ti final exam. Kalpasan ti final exam, practice ton para iti graduation. Siguradong adun to manan dagiti babayadan. Siguradong ag problema manan datatang no pangalaan da iti ibayad ko. Ay, nagrigat mo tan ti biyag mi. Hoy, friend! Gusto nagunag mo ti pampanunutam? Ada ka di parikot? Masikamat gayam, Betchay. Kwa, adala na lagip ko. Di ka naglibak. Amok nga damanin mang riribok iti panunot mo. Anya dayta? Dandanin ti final exam, friend. Kalpasan na. Pasig ton a practice para iti graduation tayo iti high school. Sigurado nga adan to babayadan. Kat dayta man ti parikot ko. Ay, unyag paiso. Umadanin ti graduation tayo. Sigurado nga ado ti babayadan. Dahil tangarod ti pampanonotak, friend. Kasi man ang datatang agiremedyo iti pagbayad ko. Ala, friend, pasensya kan
Awan ti maitulong ko no may papaniti tayo tabanag. Okay laang, Betchay. Kapilitan nga ibagak kadagiti dadakkel ko daytoy. Tapno makairemedyo da adagos. Tatang, umadanin ti final exam mi. Kalpasan na, practice ton para iti graduation mi iti sekundarya. At danto lakit di babayadan. Karaman pa'y dagiti na ipromissory note ko iti pagadalan asaan tayo anabaybayadan. Ay, ngagpay so anak ko. Panagbabayad dahil ta umadanin ti graduation mo. Wan nga rod, tatang. Kinasarita dakon iti pagadalan. Masapul ka no mabayadan tayo amin dagiti rumbang abayadan tayo iti pagadalan. Tano saan? Ang mga no saan ka makagraduar nga uray makapasaak iti final exam. Ay, may anak ka ta iremedyo mi kaninanang mo. Pasensya kayon, tatang, Nagadun ti utang nyo gapo iti panagadal ko. Ay na, di mo pagtanagan day ta, Cecil. Basta tinapatag agradwar ka. Makaammo kamin kaninanang mong agbayad kadagiti na utang tayo. Saan abali ta dapay mutla agtalag nagpautang kada tayo? Agyaman tatang. Ngam di ka agdanag. Apaman ang makaturpo sa kiti high school. Agsardo nga pailaang nga agadal. Tagsapula kiti trabaho. Anya? Apay anak ka, di ka kada kolehiyaw? Oray saan pailaang, tatang? Bayadan tayo pa'y amin ang nautang tayo. Kat agtrabaho tapno matulungan kayong agbayad. Kan makaurnungak. Sakto agtuloy manan nga agadal. Ay, jak kumakayat ang mapasamak da ita anak ko. Anya ngay nga ron ti mabalin. Makamkamton mo't da tao. Maawatak, tatang. Amokmat ngay kagkagumaan nyo ang mapaadaldak. Kat pagyamanak unay dayta. Anya jay ko nablakay. Kinasarit anak ni Cecil nga anak ta, Loreng. Final exam dan di pagadalan. Kalpasan na, masapol abayadan tayo dagiti obligasyon tayo di pagadalan ta. Tapno sigurado ang makagraduar iti sekundarya. Ay, uwan nga agpaisulakay. At dadagiti naskan abayadan tayo iti pagadalan ni Cecil. Tauray pa inusaan apribado. Nakisarsarita tayo laeng. Sipod i Disimbrek iti dayja pagadalan. Dayta nga rod ket, Loreng. Amo ka mabain ko maamang ibaga. Kasapulan ata awan mo't pangalaan na. Kasano nga rod ti pamayan talakay. Awan pa'y mo't tinaidulin ta. Ay katkas iti sigud bakit? Agsapol tamanan iti pagutangan ta. Day tamot ti ultimo remedyaw. Ay, kababain pa yan kadagiti nakautangan ta. Tadita pa'y nakabayad. Aganos da saan abali ta? Saan tamot nga itarayan? Wan ba't kit di Ganun gaayam. Ada na sao ni Cecil. Kalpasan ka no ti panaggraduar na iti high school. Agberok ka nun iti trabaho na. Tapno matulungan na tang agbayad kadagiti utang tayaw. Apay, di na kaya ti agkolehyo. Saan pa'y kanu nga ita? Agurnong kanu pa'y. Rumbang kanu bayadan tayo pa'y dagiti utang tayaw. Ay, nagnakamutan ti anak ta. Sapay ko mataag na nayon ti kinasingpat na. Ay, mala, agpikatan, tama panta agberok, iti pagutangan ta.
Cecil, nakabayad ka? Saan pa'y nga rod? Irem-remedyo pa'y laang datatang. Kasano? Umutang damanan Ha? Madanaganak nga rodon tanagado tinautang damanipod nagadalak. Adamot dagitay na bayadan, ad-ado ti saan. Ala, kasano nga rod daytan? Exam tayo nito na may alawas. Sapay adan turumbang ababayadan para iti graduation. Mabainak mat amang dagulit kadakwada. Sapay lako mat mairemedyo da sakbay ti exam. Sapay ko ma friend. Sana bale, mabiitan ti panagtuok. Umadanin ti graduation. Kasta karigat ti biag mi manang Emmy. Uray pay no saan apribado a pagadalan ti simrekak iti sekundarya at dalat tamat dagiti masapul a bayadan. Kat nakababain man nga aklunen, sipod ng rugiak iti umuna atukad ti sekundarya at dan dagiti masapul a bayadan iti pagadalan a nagtalinaed nga utang mi paylaeng. Sang kabasit lang amin ti daga asuksukayan datatang. Kat ti maapit, umanay la para iti kasapulan mi. No dagiti dadakkel ko ti damagen, talaga akayat da makalpasak manang. Nang runa kanyak, tanam na maek ano makalpasakon nga agadal, makasarakak iti natalgad at trabaho. Kat maiyaon ko ida iti kinarigat. Cecil, anak, nabayadan min ka ni nanang mo dagiti dadumaan na kautangan tayaw. Iso nga amumaw, noon niya pa'y dagiti rumbang ababayadan para iti graduation mo. Nangalaan nyo nga iti kwarta, tatang. Napanak ka ni Sir Felix, tayad ang negosyo na ijay ilay. Isun ati bimuludan may anak ka. Naimbag man ta pinautangan na kayo, tatang. Negosyante ni Sir Felix. Siyempre, no bumulod ka, masapul nga day collateral mo. Anya? Nangi collateral kayo, tatang? Kapilitan ng aanak ko, tawad mo ti sabali ako mamangan tayo. San abale, ta tinabulod may kat umda sa pagbayad ka dagiti dadumaan na utang tayo, kasi tinaibagak itayan. Kababain mo't namin ta medyo nabayagan dagiti nga utang tayo. Nukas tarod, dakkel akan ti dad tinautang yu, tatang. Anya itiin collateral yu. Ay, jakmat kaya't aday ti balay tayo, iso akapilitan ajay talon anak ko. Anya, ngam kasano no di tayo makabayad? Di pa'y kat kukwanan ton ti talon tayo? Cecil, anak, adda ka asi ti Diyos. Makabayad tayon tumot laeng. Pasensya kayon at talaga, tatang. Gapu kanyak, na ikulateral yun ti talon tayo. Talaga masapol nga agtrabaho akton, kalpasan ti graduation iti high school, friend. Saan ka di talaga mo takas na ti panggap mo, friend? Wen, ngam nakarkaro itan ti ayat ko ang makatrabaho. Gaputan na ikulateral ni tatang ti talon mi. Anya? Kasano na pasamak da ita? Awanan ti mabalinda pagutangan. Isa nagkamang da iti may sa negosyante iji ili. Ha?
Nang tagngag paiso iti dakkel a kantidad, nga masapol nga adda maikolateral. Kat jay talon mi tiing collateral ni tatang. Anya mo ten? Di mo't kakaiso na day suksuk-sukayan ni tatang mo. Wan nga rod, kat amok no kasano kapatag dayjay ka ni tatang. Tawid na pa'y dayjay kadagiti dadakkel na. Iso maladingit anak, idinamok dayjay ka ni tatang. Ay, ala, saan ka nga agliday, Cecil? Sana balit o madanin ti graduation tayo. Barang na makasapol kan to adagos iti panggedam. Lakay, madanagan akit inakautangan ta negosyante. Nay, apay mo't madanagan ka, bakit? Ang mga nugipiton na ta, tapno maala na adagos ti kakaisuna at talon tayo. Ay, saan mo't siguro, Loreng? Ano umaten tinakapadas nga imutang iti dadya negosyante. Nasingpot ka nung agpautang. Iso nga ron nga inirekomendanak ni pare Cosme tanapadas na matenti imutang ijay idi na ospital di anak na. Sa apay lako malakay, madanagan namin at talaga. Amok no kasano kapatagkan ka ti talon. Bakit? Basta para iti anak ta, aramiden ta ti amin. Saan ta masayangan nagastusan ti anak ta nasaririt kun natulnog nga ubeng? Lakay, kita eman kat desidido nga agsardengen nga agadal. Tapno matulungan na ta kano ang makabayad iti nautang tayo. Tapno saan ang mapukaw ti talon kada tayo. uwan nga rod lakay. Iso di mo pagdanagan dayta. Kumararag takit di iti Diyos tapno tulungan na tayo ti dayta apanobok adimteng kada tayo. Ay, tinasayat, maturog takit din tani. Adalaman terabe, aginanatan. Inton umay alawas ti graduation mi. Dayti dagiti nasken abayadan mi. Kasta ka di anak ko. Ay, kamaudyanan na. Makaturpos kan iti sekundarya, Cecil. Wen tatang, katagyaman na kada kayo kaninanang. Tauray ka sa no tirigat yu. Insaka julat pati panagadal ko. Orumbang laang anak ko, ta obligasyon mi day ta iti inam kan ka. Di kay agdanag tatang, agsubsubali takto kadagiti adu a sakripisyo yo kanya. Anak, di mo panunutan day ta. Saan na kaming obligasyon iti inam? Amok day ta tatang, pudno asaan kayo nga obligasyon. Ngam aramidak day ta, gaputa ipatpatag kayo adadakkel ko. Ti panang ipatag ko kada kayo adadakkel ko tigapuna. Iso nga agsubalitak kada kayo. Napatag ka matunay kada kami, Cecil. Kat itapay lang anak ko, kablawan kan. Happy graduation, Cecil. Gapo iti ayat dagiti dadakkel ko nga agturpusak iti sekundarya nga awan ti aberya,
Napilitan ti amak anang ikolateral iti sang kabasit adaga asukso kayanda kaninanang atawid na pay kadagiti naganak na. Amok anapatag para iti amak daydi adagama ng Emmy. Iso anasair mo tiriknak. Idi na amuak nga iso ti in-collateral na iti inutang na pagbayad mi kadagiti obligasyon mi iti pagadadalak. No pay kastamanang ingka gumaak nga inwak si day taariknak. Kat imulak iti isip ko amasa kami matlaang ti daga nga in-collateral ti amak taag trabaho akon tapno makatulungak. Agingga anadanon ti panagturpus ko iti sekundarya. Kablaawan da ka anak ko. Ay di mininamna mga adapay gayam award mo. Un nga raw. Happy graduation, Cecil. Agyaman tatang, nanang, katsagot ko kada kayo dahi pa nagbaligik. Adto iti diploma iti panagturpos ko iti sekundarya, nanang, tatang, para kada kayo daytoy. Ay na, agyaman kami anak. Kamaudyanan na. Hindi pa madayaw anaawat mo iti panagturpos mo ti pamanagnag adi na kami pinaay kaninanang mo. Talaga nga ingaid mo tinagadal. Huwag nga ron anak ko. Talaga aday to iti inararapaap mi kanitatang mo. Ti makaturpos ka. Kat uray no sekundarya pa laang tinaiturpos mo, nalausahin ti ragsak may. Nakaragragsak kami anak ko. Agyaman nak nanang, tatang, ngam kas iti desisyon ko idi pay laang. Sa anak pay lang agtuloy nga agkolehiyo. Agtrabaho akpay, tapno matulungan kayo kadagiti obligasyon nyo. Cecil, kaya't may kumakan ni nanang mo ang makapagtuloy kay ti kolehiyo. Di kay agdanag tatang, mapasamak tumutlaang dayta. Ti importante ita, makabayad tayo iti negosyante ang nakautangan tayo. Tapno saan amapukaw kada tayo, ti talon nyo. Nagrigat matgayam ti agsapul iti trabaho. Nang runa kat high school lang tinalpas ko. Puro college graduate no ti kayat da nga alaan. Sa anak amaawanan iti namnama. Adan tumatla siguro masaraka ka trabaho. Insan Cecil? Sika ka di? Ha? Ni, Insan Rico. Si kamot gayam. Kunak man no da kay di abroad. Nagbakasyon na kinsan. Kasangsangpot ko. Oh, kumusta ka nga eh? Kastoy, insan. Madamang agbirbiro kiti trabaho. Nagrigat mo't gayam. Apay, di ka nagadadal? Nagturpus akon iti high school, insan. Kaya't kun ti agtrabaho, iso adya ako nagkolehyo. Tapno makatulong ak kada tatang ken nanang. Kastaya? Ati nasaya at sumurot kay Jabalay. Tapno makapag-istorya ta na yung bag, insan. Sige nga rod, insan. Nanang, ada na pintas adamag. Anaday ta anak ko. Iwan nga agpaiso anak. Kasla maragsakan kamot unay. Ngarod Talaga nanang, tatang. Nagrana kami kani Insan Rico itay. Kat inawis na kiti balayda. Kasangsangpot na naggapoy di abroad. Nagbakasyon. Lay, simbang pot gayam. Di kampay ngamin nagkit-kita kaniikit mo aguring kahit. Anya nga dyan na pintas adamag nga ibagbagam anak ko.
Aywan, anya nga dayt ka? Dinamag na no kayat ko kano ti sumurot kan kwa na iti panagsubli na iti Macau. Ijayak kanon nga agbirog iti trabaho. Kat agyanak pay laang iti pagnanaadan na. Anya? Apay, Cecil, kayat mo ayamot ti agabrown? Wan nga rod anak ko. Di pa'y kat ibati na kami. Ay... Napintas da ito yung oportunidad, nanang, tatang. Tulungan na kano ura iti magastos iti ipapan ko ijay. Kat sinuportaran nakmot ni Antiguring. Kayat ko launay ti idijaya ni Insan Rico, nanang. Tulungan nakpay kanong agilakad iti papeles ko. Ay, adakan ka ano talaga akayat mo anak ka. Makapan ka nga taka 17 lati taon ba? Nalakalaka nun nga iremedyo day tako na ni Insan Rico, tatang. Basta ti kayat ko ita, yat nagyo ko mati pamalubos yu kanyak. Pangaasi yu. Tatang, nalpasan amin a papeles ko. Adamotan aldaw ti flight ko. Kasta ka de, Cecil. Ay, talaga ka de adesidido ka ni ti ipapan mo iti Macau. Wan, tatang, uray takaduak mo't ni Insan Rico. Sa anak unay ama ikawa. Kanayon kayon to nga awagan, tatang. Ay, wala. Aganad ka nga rod iti anak ka. Agsingsingpot ka, wan. Kan saya atam ti panakilangan mo kan Insan mo arikaw. Wan, tatang, di kay agdanag. Dakkel nga utang ko na imbag anakam daytoy kan Insan Rico. No saan agapukan kwa na, diyak ko mamaikan iti kastoy nga oportunidad. Talaga nga min anasing put, dahi akasinsin mo anak. Wan nga rod, tatang. Iso nga adum at ti parabor, adum tengken kwa na. Nagpintas gayam dito'y Macau, Insan. Wan, Insan. Basta nagagat ka dito, kung saan kang agpili ti trabaho, mapasayat mo ti biyag mo. Wan, Insan. Saan akas iti pagilyan tayo? Nagrigat agsapol iti trabaho, kan nagbabapay ti sweldo. Ngarod Nay, basta tay bilin ko kun ka, Insan Agawid ka lang dito'y dagusta no mabisin ka. Makaamukan dito'y, ipabalay mon. Adamat nga minin trabaho, iso asikan ti makaamong agsapol iti trabaho. Naipasyar ka mo dito di simbang putta. Iso apatsik nga amumon no sa dino ti torturungam. Wen, Insan, di nakpagdanagan, kabaalak daytoy. Kat agyaman nakkan ka, Insan gapu iti ado atulong mo kanya. O, nailakit din. Awan na nyaman na, Insan. Agkapsat dagiti naganak ta. Asino kumapangit agtinulong no saan ada tayong agkakabagyan? Sobra-sobran tinaitulong nyo kada kami nang runa idagad adalakpay. Ni Antiguring ti kanayon apagutangan ni tatang kat italaang anakabayad kami. Ay na, Insan, di mon panunutan dayta. Tinapatag adakan dito abroad. Kat adakan ka ti amin nga oportunidad tapno mapasayat mo ti biyag mo kastamot ti pamilyam.
Apay ko ma, tamakabiro kakmutan iti pagtrabahwak. Manulaang ang tinabati iti balon ko a kwarta. Diyakon agawid ang mapanmangan iti pagigyanan mi kani Insan Rico. Nakababainan. Adda lugar anak kita kiti panagsawsawar ko nga adu ti free taste amakmakan. Ijayon ti papanak no mabisinak. Mabsugak mo't siguron no may sa aramanak dagiti free taste. Kalpasan na, adamot lugar mabalin mo ti sumrak kat passport lang ti ipakitam. Adamot tan libre mainom nga itada. Ijay mo tan ti papanak kalpasan dagiti free taste. Wen, kastalaangan ti aramidak. Aging gaas sa anak pa'y anak kasapul iti panggadak. Insan, nakastra ka ngagtrabaho iti may sa restaurant. Nasayat nga rin no kasta Insan. Wen Insan, kan nasingpot ti Chinese nga amok. Kan ado ti trabahador apadak a Pinoy. Congrats Insan. Oh, sayatom lang tagtrabaho Wen Insan, excited ak nga rodon amang rugi ngagtrabaho. Kan kayat kumutan nga ipadamag kada tatang nga addan trabaho dito'y Macau. Katawagan mo da uncle tapno saan da ngagdandanag. Wen nga rod, jak ngamin inawagan ida, aging ga iti jak pa'y nakasapol iti trabaho. Kayat ko ngamin nga addan napintas nga ipadamag ko kadakwada no umawagak. Mabalin mo idan nga awagan ita Insan, taaddan trabaho. Alan, amok akaili mo moten ida. Hello, tatang. Hello, Cecil. Nasayat mo tayo mawag anak ko. Matanagan kami kaninanang mo. Apay adi ka mo tin umawawag. Inasikasok pa'y ngamin ti panagsapol ko iti trabaho, tatang. Kat addan trabaho iti may sa restaurant. Nasayaat mo't no kasta anak ko. Maragsakan lakit din ni nanang mo no ibagakan ko na. Basta didak pagdanagan, tatang. Nasaya ati kasasaad ko ditoy. Nasingpat ti amok. Kan adamot ka trabahwak akadaraan tayo. Basta ganat ka, anak ko, Makarugi tayo nga agbayad iti nautang yo, tatang. Ibagayo iti negosyante nga apaman ang makasweldoak, mangrugi tayo nga agbayad. Kan pauitan kayon tumutan para iti kasapulan nyo. Gatangan nyo dagiti kasapulan nyo, Di yu imutan ti bagiyo. Kan makaamu kayon kaninanang, tatang. Di kagdanag, Cecil. Napiksa kami pa'y kaninanang mo. Sikada agan natita. Sige nga rodon, tatang. Ibagayon to kaninanang nga imawagak, Patpatgan kayo unay kaninanang, tatang. Manon atawan nga daak dito'y Macau manang Emmy. Uray idi nagpandemic at daak lata dito'y. Kat agyaman ak iti Diyos, tanagtali na edak iti trabahok dito'y Macau. Namindo amutan ang nagbakasyonak dita pagilyan tayo. Kat nakitak ti dakkel ang nagbaliwan ti biagmi nang runa dagiti dadakkel ko. Nabayadan mi mutan ti negosyante ang nakautangan mi manang Emmy. Kat naragsakak unay, tanagtalinaed ka ni tatang titawid na atalon, manipod kadagiti naganak na.
Kayat ko kumapagbakasyonan datatang dito'y Macau, ngam agkadkadmat ni nanang. Siyak la kanon ti agbakasyon. Simmi na akmatan iti pagnaadan manang. Kat aging ga ita, kanayon asarong karak ni Insan Rico, adakkel tinagbalin apaset na no anya ak ita, ken no anya dagiti na ipaay kon anamay kadagiti dadakkel ko. Tila ang jakpay natunoy, kat ti karik kadagiti dadakkel ko nga agturpusak matlaang iti kolehyo. Ngam mamati ak, adumtang tumatlaang dayta. Taamok nga awan pilpilyan nga edad ti panagadal, nang runa kat adda dagiti mabuybuyak iti telebisyon anakalpas iti panagadal da nga uray addan edadda. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Cecil. Cecil, pagayam ko, maragsakan na, gaputanan na namo mon ti bunga dagiti sakripisyom iti biyag. Nagasat ka, taadalata dagiti tao anaayat amang tulong kadagiti kasken ka. Kat naragsakak met, taam mo matalyawan ti utang mo anaimbag anakem, kadagiti tao anakatulong ken ka, ken iti pamilyam. No maipapanmet iti panagadal, umayonak iti nakunam, kat namnamaek amatun uy muntumet laeng dayta. Sapay kumatag na nayon anasaya at itrabahom di Macau, tapno maipaayampay tinasaysaya at abiyag dagiti naganakken ka, ken maisaganaam itinapintas a masakbayan ti agbalinto a pamilyam. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot iti dana ti biag. Tintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asaan kan panubo. Liday kan ragsa isudat ng paris kadagiti tugot iti danal ti biag.